Hola gente, ¿cómo se encuentran? Pues bueno, su opinión, ¿qué opinan de el sonido del agua? Hay estudios que hablan acerca de que esto relaja, obviamente, yo digo que sí, y que a las plantas pues realmente sí lo llegan a percibir. Si notan esa pequeña planta que está al costado superior derecho, bueno, poco a poco fue creciendo y según yo le ha ido mejor desde que puse esta agua, así que pues nada, en pocos días les voy a dar un adelanto de las semillas que he germinado y los árboles que siguen creciendo, así que espérenlo, no tardo mucho.